Media rokno. Question belai nangkukmani. Tabuk to chini Tripura hasteo kaisa abo chini script no twi abo burning issue wngwi tongkha Tripura hasteo. Chwng saimano plus social media ni bisingtwi ba chini 19 dopha je Tiprasa rokni bisingtwi saimano je 99.9% joto chini Tripura hasteni joto lukurokno Roman script no naio. Hwnkhe aboni bisingo baksa baksa political issue twiwi abo Roman script ya chini Tiprasa ni bagwi abo Devanagari script se wngnai hinwi amtwi hinwi kok banglaio. Ang sana muchung kha mose chwng ang Devanagari script no ang abono mane ang respect khaima kok ya, ang respect khaino sao. Tam bagwi naidi chwng nugo Roman je script je English je abo chwng world to nwng world bai chwng compare khaina hakai. Chwng Roman abo chwng saimano chini je Roman script ni bwswk valuable tong, bwswk borok, bwswk country o abono follow khai choli tong. Hwnkhe ang aboni bisingo teisa Devanagari no ang sana muchungo. Devanagari ang bono hamya ba kaham ang bono respect rio. Aboni bising phano chwng jodi Devanagari chini Kokborok no jodi Devanagari script bai jodi chwng tabuk jodi puila teisa kwtal khai surungna hwnkhe kai, kintu abo chwng bwswk year je chwng teisa ukologo wngsui thangno chini bagwi abo chwng uansuk phano maya. Chwng nugo tabuk je Kokborok diploma khainai, Kokborok twi nini degree khainai rok, borok jotono Roman script bai mangno borok boni education jotono complete khaikha. Hwnkhe tabuk baksa baksa BJP ni tabuk chini borom gwnang Atul Debbarma tei nini Rampada Jamatia song borok sao, ehe, Kokborok hwnkhe Devanagari script bai se mangnai hinwi. Ang borokno sana muchungo thikno tongo, Devanagari script chini India ni bagwi abo thik tongo. India ni tabuk chini BJP sorkar abo tam hinani no chini India no bo tabuk pura tam hinani abo Hindu kaisa country abo hai khe, mane abo hai khe bo khainani chaitok tongo. Hwnkhe ang abono sana muchungo chwng jodi tabuk ang Doctor Atul plus tei ang kono sana muchungo. Borok kwnwino ang puila se question khaina muchungo. Norok jodi aswk Devanagari ni script no norok jodi support khai tongkha khe, ang bongno sana muchungo, norok kwnwino kaisa Roman script bai swijak, nokno kaisa Kokborok ni paragraph rinai. A jaga je Roman script no norok swijak tongnai, o Roman script no norok Devanagari script bai norok abono just abono transfer khai phunukdi. Norok jasuk support khai tongo hwnkhe, nwng support khaina swkang, nwng Roman script no da nwng kaham khe mankuk, na Devanagari script no da nwng kaham khe mankuk, nwng abo swkang abo saima nangnai. Borok ang Doctor Atul bo saimano, borokno borok maya, ang nini Rampada Jamatia borokno maya. Borokno jodi kaisa paragraph romdi 120 words ba 130 words ni kaisa borokno kaisa paragraph rikha khe, Roman script bai swijak, borokno abo Devanagari script bai jodi borokno swi ridi hwnkhe khe, a jaga jodi teacher tongkha khe, nini Roman Devanagari script swinai rok amtwi hai je Sanskrit teacher rok, borok jodi tongkha borok check khainai mano. Aboni jodi borok thik thik simi hwnkhe bongni punishment hwnkhe kaisa word mistake hwnkhe no phungsa bwjakna hwnkhe borok o exam no rina gosina borok, borok kun din phan gosiya. Borok kun din phan gosiya. Hwnkhe ta nai naidi Atul ni ang bono bini family o ang hamna thangya, kintu bini cherai khenai bo naidi bo tabuk English medium o wngkha khai tongna, study khai tongna. Nini Rampada Jamatia ni bini family ni borok bo English medium o study khai tongna. Hwnkhe norok political issue no twi tabuk norok BJP sorkar tongo thikno. Political mileage nadi, kintu norok political mileage nana thangthini chini dophano kuluk ta sukluk thangdi ta. Nwng chwng rajniti tamo khaiba? Chwng rajniti khaiwi chini dophano kuchuk saka tisana bagwi khaio. Suklukna bagwi khaiya. Hwnkhe tabuk norok BJP sorkar tong tongwi, norok aro ni MLA wng tongwi, norok tabuk jodi Devanagari script no chini 19 dopha chini Tiprasa ni bagwi abo jodi riklang thangkha, chwng busuk kulugwi thano kebo abo uansugwi maya. Rajniti khe moha khan khaidi, ani amolo ang chini 19 dopha ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi mungsa manwi riklang mankha, abo jugre jug sri siti, abo mutwi phana chwng riklang mang thangkha. Amtwi hai norok si record khai naidi, amtwi hai mukumu ri kana thangla naidi. Tam bagwi hindi, rajniti tabuk nini BJP bai nwng hamjakna bagwi nwng tabuk Roman script ya, tabuk Devanagari script si ma rinai, nwng amtwi hai khe sai tong hwnkhe abo Tripura ni Tiprasa rok nokno phiyok glak, democracy ni bisingtwi tamo fight khaina nang, chwng abono twi kotor fight khainai. Norok political mileage nana bagwi norok abo hai movement khaina ta thangdi. Movement mo hai khe khaidi, chini Tiprasa thangna jat, chini nini mukumu je thwiyasa tongna jat chini Tiprasa ni bagwi, abo hai khe norok khai klangdi. Norok aro nijino niji neta kotor no sajokjakna bagwi, tam bagwi Roman script ya, Devanagari script si ma rinai, norok abo hai khe saba. Nokni o samani abo bwswk jotwi chini Tiprasa ni bagwi effect no borok niji saimaya hai si. Kintu jara intellectual person rok, je high level education khai tongnai rok, borok kaham khe sai mano. Chwng jodi tabuk Roman script no naiwi jodi Devanagari script no hakai, chini Tiprasa bosong busuk tola thang kulukno abo kebo think khai maya si. Acha, tei kaisa tongo. Sumung dara, agini bisi tei agi rogo bo Roman script no Tiprasa rok sanwi tongo. Phiya ba taklai o Devanagari tongmani yagulo, Tiprasa rokni tei norok bo bahai bwskang rogo mane choba rok kun rok de tong nokni? Na, abo jodi mwthakjak ya, tabuk romdi, tabuk to haste o nini BJP sorkar tongwi tongo, a jagani chini Tiprasa MLA rok, borok amo hai khe issue khai tongo hwnkhe, chwng democracy ni rule twi thangwi, chwng tamo fight khaina nang chini manthai no twiwi, chwng kaham khe sio, chwng khabo khainai hai se. Chwng kaham khe, chwng abono twi nilar khe aswk tonglak, tamo hindi chini mukumu no chwng kwmana riglak hai se. Chwng tabuk jodi Devanagari tei swrwng phaina hwnkhe, chwng borok no hoite swrwng phaina nangno, bo busuk thang kuluk thangno chwng kum siya. Chwng tabuk as a example, ang tabuk kaisa jagani bumung, ang tabuk ang hachalni saliya, tabukni Nepal rogo phano wngthun, Bangladesh phano wngthun, ang Devanagari script bai ang kaisa je kunu jagani, a jagani mane address ang Devanagari script bai swi ang tlang thangwi sungwi kha bongno, borok tam sanai, borok kunu bujiya. Hingke nwng Roman script bai, nwng Roman script bai nwng je kunu country thani, nini Japan o thani, China o thani, mane United States o to nwng sana se nangya. Roman script to borok nukhaino sai rinai. Hingke nwng United States rogo nwng tabuk Roman script no twiwi nwng mo jagani, mo jagani, mo address nwng kisa sai ridi. Nwng Roman nini Devanagari script bai nwng swi phunukjak khe borok nono o address nono thangwi phunugwi ridi mano, a jaga sogwi ridi mano. Kintu ang le bisas khe sogwi rimani hinwi. Kintu Roman script bai jodi nwng o address no swi tlang khai, nwng je kono country thang swi khe, kintu borok ekdom easily sai rinai, mo address motwi jaga se hinwi. Kintu nwng a jaga Devanagari script bai swi tlang kha, borok kun phano bujinai, tudir bujinai, bo tamo sanai, I don't know, aswk simi sanai. Hingke nwng bahai khe wng sinai. Abo ang Devanagari script no ang mane respect khai wngma kok ya, respect khai bo kaham no. Kintu aboni khetre chwng jodi nakha khai, chini Tiprasa rok bai khe belai belai chaya wngnai. O kok no ang sana muchungo. Devanagari script bo kaham no. Abo ang hamya hin sama kok ya. Devanagari phaimani yagulo dara chwng nukha je, eko, salnwi saltham swkang bo protest rok choli kha, hwnkhe o tong kosong lukurokno nwng tamo kok rok kwchanai, nini paithak kok rok tamo? Abono kwchana muchungo, tabukbo chini Tiprasa rok, baksa student rok, baksa NGO rok wngkha. Kintu chwng chini manthai, chini Tiprasa ni manthai jodi mana hwnkhe, chwng nogo achugwi social media twi comment khai tongo beng glak. Chwng joto, chwng joto pal khai, chwng joto Tiprasa 19 dopha, chwng pal khai ma ongkhornai, pal khai choba ma khainai, chwng pal, mo tabuk democracy ni rules o kebo siring siring khe maya, democracy ni rule ri fight khaino chini manthaino chwng segwi mannanai. Ang abono kwchana muchungo, chini Kokborok script chwng jodi Roman script bai maya hwnkhe chini thinang teibo mwnak wngnai. Norok social media ni bisingo simi comments ta khai tongdi, norok intellectual person rok norok ongkhor phaibaidi.